No cambies tus metas por miedo. Cambia tu mentalidad y el camino se abrirá. El miedo solo intenta detenerte, pero la fe te impulsa a seguir adelante. Cada gran victoria comenzó con una persona que decidió creer, incluso cuando todo parecía imposible. No permitas que las dudas apaguen los sueños que Dios puso en tu corazón. Cambia tu manera de pensar. Fortalece tu confianza y da un paso más cuando caminas con fe. Dios abre puertas que nadie puede cerrar y convierte los obstáculos en oportunidades. Confía en Dios, sigue avanzando y nunca dejes que el miedo decida tu futuro.